Zaum sab nrad hnav lub tsho dawb me me ntawd na, tus nej pom ntawd, ntawd yog tus tub ntxawg, tus ntawd hu ua No Ntxawg no na. Muab thaij me me rau nej, peb nyob tim hav teb no, hnub no kub dua tas lawm. Kwv yees nkaus li yog nyob sab tim no mas kwv yees li yog 100 degree na, nyob ntawm no na, tam sim no na, ze rau 100 rau 99 rau 98 degree tim no na. Tus uas nej pom no na yog txiv Nyiaj Yig na, nws kuj khwv kawg thiab os. Hnub no peb tuaj tiv peb nrog peb tiv tshav tim teb no. Hnub no txiv Nyiaj Yig wb qhov mus tom Nab Pui los. Tam sim no wb tuaj qhov no yog wb tuaj xyuas no leej lawv ua teb. Ho txiv Nyiaj Yig cov teb nyob ncaj ncaj los txiv Nyiaj Yig sawv sab nraud los, tom nej pom cov ntoo ntsuab ntsuab ntawd sab nraud lawm os. Nej sawv daws, Txwj Kuam thiab cov nyab sawv daws, hnub no tub Niag Nkauj tuaj txog uas no tub Leej wb lawm. Hnub no thaum sawv ntxov wb mus ceeb kas uas npawg Paj Txhua Pauj rau tom Nab Puam. Wb nyuam qhuav los txog, nyuam qhuav los txog no wb tuaj xyuas uas tub Leej lawv hlais liaj ntawm no. Hais rau koj tus ua tub thiab ua nyab thiab cov uas nim no me nyuam sawv daws, yog pom no hlub thiab na, koj txiv Nyiaj Yig mob mob yuag yuag mas lam nkag lam mus xwb na. Ces mam li thaij thaij los rau koj paub thiab kom koj pom thiab na. Hais rau koj nco peb thiab, txom nyem thiab khwv thiab laus laus thiab ua tsis taus thiab, los los rau xyoo no mob heev na, hais rau koj paub no na. Ces cov liaj mas nyob ib co rau rov rau nram, rov rau tom qab dej nram no tsis tau hlais lawm. Tej zaum tag kis peb tseem mus hlais thiab, yuav kom tub ntiav neeg nrog kuv hlais thiab, hais rau koj paub thiab. Hnub no ob tug me nyuam tseem sau cov nyob tom sab uas no ntug teb rov tom no thiab lawm, mas tsheb tseem nrov nrov tos thiab, tseem sau tsis tau tas thiab. Ces hais npaum li no xwb na. Peb los txog sij hawm ntawm no mas yog 3 moos na, 3 moos ces peb los xyuas tub Leej hlais liaj ntawm no. Es tam sim no mas yuav tsaus ntuj los. Tham li no xwb na, nyaj nkawd los txog tim ko no yuav pom kuv nyob no thiab pom tub Leej thiab. Pom tub Leej thiab, pom cov kwv tij phooj ywg thiab cov neej cov tsav sawv daws tuaj hlais nplej no thiab. Yuav pom tag nrho sawv daws ua tib ntsia. Hnub no peb ua teb vas thib 28 lawm, 28 hnub no peb sawv daws ua teb nyob ntawm no. Lwm hnub tej zaum peb mus ua nram kuv cov na, mas yuav muab thaij los rau sawv daws saib sawv daws xyuas thiab. Hais no rau koj tus ua tub thiab tag nrho cov nyab thiab cov me nyuam xeeb ntxwv tib ntxiag lawm, nej tau zoo kawm ntaub kawm ntawv tau zoo, tiam sis peb kuj txom nyem thiab los peb yuav ua noj ua haus xwb, kuj nyuaj siab thiab kuj tsis nyuaj siab thiab. Tam sim no cov uas hlais tig rov qab nram hav no yog cov kwv tij Mab Nplog thiab cov uas peb cov neej tsa Hmoob uas los pem Xab Nias na. Los no peb hlais nplej no thiab tus uas ntoo kua mam dawb tej zaum yuav rau leej thiab tsis paub. Tus no na, zoo lawm thiab tus no kuj ua nyog nyab thiab. Koj ntsia saib puas zoo no las, nkawd los txog no koj ua kas xev tuaj paub thiab. Hais txog kwv txhiaj thiab os, tus no na, hu ua Phaj no, tus hluas nkauj no na, hais li ntawd. Tej zaum txog thaum kawg Toob Kas yuav nws los hlais cov liaj no ntxiv thiab. Yog koj pom zoo thiab no ces pom txawj hais kwv txhiaj no koj hais los peb paub lawm. Ntawm no yog uas txiv Ntxawm Nyiaj Yig thiab peb yawg Aib Ntxhais Nkauj na. Nws hnub no zoo sij hawm kawg nws tuaj pab lawv hlais nplej no. Hnub no kuj yog ib hnub sov tshaj plaws. Lawv tsis tawm hws tab sis wb ob tug no tawm hws heev li, cuag da dej lawm, sab kawg li. Hlais nplej me ntsis xwb as tawm hws. heev li thiab kub heev li na, sab kawg nkaus li. Hlais nplej, tej zaum ntshe hmo no peb hlais tsis tas thaj nplej no na, rau qhov uas cov nplej muaj ntsis lov thiab tej zaum ntshe lawv yuav hlais tsis tas. Tuaj hlais nplej puas sab na? Sab ces hais rau lawv cov tim Meskas kom lawv los pab. Sab tsis them tab mas hws pheej tawm los lawm, hws mas pheej cuag dej xwb. Sov heev li thiab nws liab qab xwb. Tus uas niam ntxawm Ntaj nkawd tus ntxhais hlob tseem mus nqa lub tsho tuaj. Tam sim no mas sov lawm ib puas tawm nqli lawm. Teb mas tawm hws heev li, sab kuv li. Hnub no lawv muaj 27 leej no lawv ua, lawv hlais uas niam thiab leej nkawd cov qhov nplej tas na. Suab kaum rau tam sim no ntshe yog 5 moos, lawv pib xyov tias yog 8 moos sawv ntxov los mus txog rau 5 moos tsaus ntuj na. Yog no lawv hlais tas lawm, lawv hlais tas lawv twb nyob ib txhia twb zaum thiab. Cov kwv tij mab lawv twb zaum lawm. Lawv zaum lawv twb ua tas lawm, lawv zaum. Yog no lawv ua tas na, lawv mas kam sab tas li thiab. Kuv nrog lawv hlais ib pliag xwb kuv sab heev kuv mas tawm hws heev li kuv cia tsis hlais. Ces lawv hlais tas no tas lawm thiab. Ces cov muaj ob tug me nyuam yaus tuaj ua si no mas peb txog qhov twg txog qhov twg tsis sab kiag na. Ob tug me nyuam no yog niam ntxawm Ntaj ob tug. Ua si tav no tsis paub, cov me nyuam tub uas tuaj ua teb no ib tug 12 xyoos xwb na. Lawv mas nquag heev li, lawv mas txaus siab heev li thiab. Npaum cov tib neeg laus teb chaws no cov me nyuam yaus nquag ua teb kawg li na. Tab sis cov me nyuam tub luaj li no lawv txawj hlais nplej tag nrho na. Peb nyob tim ko mas yog nplooj no tau txawj tab sis mas yog no cov me nyuam tub me no lawv txawj hlais nplej ib si li thiab. Lawv txawj ua teb. Thiab tus me nyuam ntxhais no los txawj hlais nplej kawg li. Peb nyob rau ntuj ub qab no cov me nyuam yaus luaj no los txawj ua teb tag nrho, yog peb nyob rau sab tim ko nej tsis txawj ua teb. Yog kuv thaij rau nej saib kom nej tau siab kawm ntawv, tau siab kawm ntawv yog peb coj rov qab los ua teb. Cov me nyuam tub no lawv ua teb tas lawv los luaj no xwb na, nug lawv tus muaj 12 13 xyoos xwb. Yog nej tsis tau siab kawm ntawv ces nej tau los ua teb yam no thiab peb coj nej los teb tim no, kuv muab cov no coj rau nej saib kom nej tau siab ua teb na. Ua teb tas lawm peb los nyob no, peb los ua si no ib pliag peb yuav mus tsev thiab. Lawv ua teb tas lawm muab peb tus nyiaj rau lawv, peb tsis nyiaj peb mus cov no cov phooj ywg poj niam mab uas lawv tau tuaj pab peb. Peb ua teb tas lawm tej zaum peb yuav mus tsev. Tau lub thev no los nws nyiam li, es nws kho nws siab nws nyiam, nws tseem mus ua nws nram teb los, nram teb los, muab thaij rau nej saib os. Nws khwv heev, wb tuaj tab sis Tshav kub dhau wb mus tsis tau qhov twg li os. Wb nyob tsev xwb, niam mus teb, mus teb niam los niam ev kawm los. Niam, koj mus dab tsi los na? Koj tuaj los koj tsis kam ntxiv koj los? Nws tsis kam ntsia, khiav ceev ib kawm ntawv pos ntoo, es nws khiav ua tsev. Es lam muab no me me tab sis khwv kawg na, tsis zoo li nej tim ko luaj paj zib nkaus xwb na, paj zib na. Yog koj muaj tsawg xyoo? Koj tsis paub li. Koj kawm ntawv hoob dab tsi lawm? Hoob plaub xwb los? Tus no yog no uas peb tus ntxhais na, tus no na. Yog no uas Ntaj nkawd tus ntxhais hlob na. Niam khiav lawm muab tso rau hauv no uas niam mus ua niam lawm muab tso rau hauv uas no uas Leej thiab pog nkawd saib na. Tus no tus hlob, nyob tim no mas khwv khwv, tim no mas cov me nyuam ntxhais luaj no xwb los yeej lawv sib sib zog ua teb heev li lawm. Tsis ua teb ces tsis tau noj thiab na. Nws kawm hoob plaub xwb na. Hlob, kuv khaub hlab, kuv tsis muaj khaub ncaws hnav. Yog nej pom kuv no ces nej hlub kuv hab es nej ho xa nyiaj kuv yuav khaub ncaws hnav os hlob. No peb nyob ntawm no los peb kuj khwv khwv hab lawm. Kuv tsis txawj tham hab es, no yog nej pom kuv nyob hauv duab hauv no ces nej hlub kuv no nej xa nyiaj tuaj kuv yuav khaub ncaws hnav os. Es kuv tsis txawj tham es kuv hais li no xwb os. Hlob, pog los laus es pog tsis txawj khwv nyiaj hab, ntxawm Luaj tsis txawj khwv nyiaj hab, es peb tsis tau nyiaj siv os, es peb khaub hlab lawm es hlob, kuv yog Maiv Yias niam hlob. Kuv tsis txawj hais hab es kuv hais li no xwb os. Nim no yog Maiv Yias na, nws mas khwv xuv li ua tau ob hnub teb no mas nws kuj pov khawv kawg ua su lawv noj, nws ua teb nrog lawv ib yam nkaus tus laus li thiab kuj hlub nws kawg li tab sis mas yuav pab tsis tau nws dab tsi li thiab, peb hlub nws kawg li thiab. Thaij los rau nej cov nyob tim ko saib, yog nej hlub nws thiab no ces lwm hnub nej ho xa yam puav los yog me ntsis nyiaj rau nws siv no. Nws hais li ntawd tab nws txaj txaj muag nws tsis hais lawm. Thaj nplej ntawm no yog uas txiv Nyiaj Yig lawv cov na, lawv thaj nplej uas tus muab txoj phuam liab liab tom no yog txiv Nyiaj Yig, ho cov tom no cov nyab. Ho tus ntoo lub kaus mom thaj nrad yog ntxhais no. Ob tug ntxhais. Tej uas ntshe peb tsis paub ho. Ho tus niam ntxawm no ces tab tom lawv khwv heev li thiab na, lawv ev me nyuam hlais nplej li nyob teb chaws no mas khwv li na. Tsis zoo li peb cov neeg nyob tim ub, lawv no lawv khwv heev, ev me nyuam ua teb li lawm. Lawv mas lub caij no lawv rau siab heev li. Lawv ua teb tab tom hlais nplej, lawv sib zog hlais nplej heev na. Ua niam ntxawm, koj niam ntxawm dab tsi? Niam ntxawm Li Foom os. Uas yog txiv Nyiaj Yig tus nyab, tus nyab hlob. Lawv khwv heev li lawm. Lawv ev me nyuam ua teb os, yog no lawv cov nplej tab tom zoo hlais, yog plaub tsib hnub no ces tej uas ntshe lawv yuav hlais nyuaj rawv lawm. Yog no tab tom zoo hlais thiab tab sis muaj ntsis lov thiab.